Hello guys, nolu kala dung Kampon K to Z YouTube channel sém. Odokké silokké sé video sé roast video mang, silok video so ise vlogging video. Odokké ngolukké odokké dolung kéra sé Bapola dolung émnam dé ngolukké diyai lílen émnam ko pati dung émdak, so tolopé gíyé guys. Odokké supak ngo dung guys, sé Kakoti Suk so, odokké sé Kakoti Suk dukan eta lok gíné sé Rupadar dukanloi ailo. So odokké sé Rupada kom channel etang ko dung émdak, odokké channel lo amin dém lubi to. Channel lo amin Ayang Appun émtak, ngoluk 20 number besi mar dumang ko running dubong. Odokké nolu appíng jane share kori bilang aru subscribe kori bilang. Appíng asé na, jene channel dém growth kori émnam appíng régam kumpa dubong. So gate sém kapé kangkan olopé kapok angan dopé bonai tak di guys, katok odokké supak ngolu sogéngké arang olopé gíya dakbo, katula di guys, supak ngolu arang olopé gíya bo. So guys, kangkítoka tani édíko gídoji, silokké dinso. Supak odok kakong Maina D Style ma ríksuto, odokké supak sé ngolukké Maina bro. So, কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ আজি? মজা লাগিছে। Lílen sop gídung ngolu. So, ajangko songkapé émna. Odokké bíro bím jahise mane pura camera pura ব্যস্ত। ভিডিঅ' বনাই আছো। ভিডিঅ' বনাই আছে, বিন্দাছ bíro. Odokké ধুনীয়া লাগিছে। Ouda ngopem deko ya. Bro, ouda ko moda ko eke asi no, no. Ngo girlfriend dé ludak ngo. Ouda ko tapi ngopem no ya. Guys, sim bíroké eta bí sim soe ko tolo pa style to. Odokké guys, nolu appíng kala dutok sonam dém ko léngkan diye. Odokké bíro bí édí genso nan kate. Silo bole ako nan দিৱানা হ'ব যেন পাইছো। So guys, ngo iro bikang gípé. Supak to second somdan. Second somdan. Supak bíro pa kakal kaep guys. Supak to. Sé kangkan ya dak ji. Okay, thank you so much, bro. 15 minutes later. So, odokké ngolukké Jon Pasung aile ngoluk bro bulu, odokké কেনেকুৱা লাগিছে bro? একদম মজা লাগিছে। Bos mangaisam pate pati room nai. Ero pati room nai, tarpore ngolu boloké kangkam bro. Aji ngolu enjoy korim. Odokké sé ngolu Kampon ko ekdom popular bong aru. So guys, odokké kamu léngkan detail tu ya deko, léngkan darang odokké. Odokké sé video sém idogong endubong, sé video sém nolu kabo mabo kamílo like koitok, share koitok, ajon aron nopé. Odokké sé Ali Aye Lígíng sém Jorahat Bapola émké dolu do patitagai, eitur karone poba bulu gídagai, odokké démí bulum nolum ajjak dekhualu. So odokké sé video sém nolu kabo mabo dan kamílo WhatsApp lo status lo loko loko lo bilang, ajon aron sin kadopé. Sé video sém idogong endubong. Bye.